Үтүө күн буолуохтун күндү мааны дьоно. Бүгүн дьэ эмиэ санаа киирбиччэ бу дьикти кэмҥэ видео устарга сананным. Дьиктитэ диэн буоллаҕына, билигин бу Москва бириэмэтинэн 8 чаас буолла, аҕыһа ааста. Ол кэмҥэ киэһэ аҕыһы, ол кэмҥэ ый туолан, ый өлөр кэмэ диэн үрдэ улахан уларыйыылар буолар кэмнэрэ диэн суруйаллар, диэн этэллэр билэр-көрөр дьон. Онто киһи бу этинэ-иһиинэн, кутуна-сүрүнэн эмиэ тугу билэрин кэтээн көрдөҕүнэ, дьиҥ-чахчы, кырдьык эйгэҕэ туох эрэ улахан хамсааһыннар буолаллара биллэр. Мин буоллаҕына бүгүҥҥү кэпсэтиигэ ол туһунан буолбакка, бу Сахабыт сиригэр тиийэн кэлбит бэс ыйыгар буолуохтаах ыһыахтар, Үрдүк үрүҥ күүстэргэ, үрдүкү күүстэргэ ананар үҥэр-сүктэр, алгыстыыр кэм туһунан кэпсэтэ түһүөхпүн баҕарабын. Уонна бэйэбит дойдубут Сахабыт сирин туһунан уратытын, дьиктитин, кэрэтин туһунан бу тугу бу кэмҥэ билэн-көрөн сылдьарбын үллэстэ түһүөхпүн баҕарабын. Билэн-көрөн сылдьарым диэн буоллаҕына бу аҕыйах хонуктааҕыта 4-5 күн устата Туймаада хочотунан хааман Дьокуускайтан аҕалаан Туймаада хочотунан хааман Хаҥалас хайатын уҥуордаан Эҥсиэли хочотугар тиийэ инник хаамыы оҥордум, хааман кэллим. Туох даҕаны үрдээх дьикти кэрэ көстүүлэр бу мырааммыт үрдүгэр арыллан дьиҥ-чахчы Туймаада хочото бу кини күүһэ-кыаҕа билигин даҕаны иитиллэ турар, билигин даҕаны бэйэтин тыынын сүтэрбэккэ турар сирдэринэн сылдьаммын сүрдээҕин дуоһуйан, астынан кэлэн олоробун. Уонна билигин отто бу сибиэһэйигэр диэн эттэххэ эһиил бу кэмҥэ ол эбэтэр буоллаҕына ити туохтан саҕалыахпын баҕарабын. Ыам ыйын 21-иттэн аҕалаан Эркээни хочотуттан сатыы хааман улахан итэҕэл хаамыыта диэн үс хочону холбуур бу итэҕэллээх дьону түмэн хаамыы оҥоруохпун баҕардым. Оннук курдук хайдар өйдөбүл кэллэ. Сатыы хааман уонтан тахха хонук, чэ кырата 12 хонук мин көрдөхпүнэ сүүрбэччэ хонукка тиийэн сөп. Оннук хааман тиийэн дьэ бу үс хочону холбоон, мин көрдөхпүнэ ити Эркээни хочотун улахан ааныттан аҕалан Эҥсиэли хочотун хатырыгар тиийэ бу иһиргэ-уокка хоно-хоно балаакканы аһы-үөлү сүгэ сылдьан хааман тоҕо диэтэххэ бу хаамыы хайаан да сүгэһэрдээх буоллаҕына оччоҕуна киһи туругар ордук дьайыылаах, ордук арыйар кыахтаах буолар. Ол ону учуоттаан хайдах эрэ инник хаамыыны оҥорбут киһи диэн билигин бу сибиэһэйгэр этэн биһиэхпин баҕарабын. Уонна оттон дьэ хайдах күн-дьыл көрдөрөн иһиэ, хайдах буоларын онон дьэ көрөммүт оттон эһиил баччаларга Хатырык сиригэр тиийэн түмүктээбит киһи диэммин хайда эрэ баҕа санаалаахпын. Ити биирэ. Иккиһинэн буоллаҕына, билигин дьэ биһи бу Сахабыт сиригэр бэс ыйыгар ыһыахтар ыһыллар кэмнэрэ. Онуттан саха дьоно бука бары бэккэ диэн билэбит. Ол гынан баран үксүгэр Бу ыһыахтар хайдах эрэ көр-нар өттө ордук баһыйан, кэнники кэмнэргэ конкурстары ордук баһыйан, хайдах эрэ наар күрэстэһии, күрэхтэһии курдук буолан, алгыһыгар, иһэригэр-туомугар болҕомто ууруллубакка хаалар. Ол онно буоллаҕына дьэ быйыл бу улахан ыһыахтар тохтотулланнар, билигин дьон онлайн ыһыах дииллэр, ол гынан баран ыһыах диэн онлайн буоларын мин хайда эрэ ол парад онлайн буолуон сөп, онтон сиэргэ-туомҥа анаммыт бу улахан маннык тэрээһин хайдах даҕаны оннук дьиэҕэ-уокка олорон эрэн айылҕаны кытта алтыһар улахан тэрээһин хайдах даҕаны дьиэҕэ-уокка олорон эрэн бу компьютер нөҥүө буолуо диэммин өйбөр сатаан батарбаппын. Ол иһин бүгүҥҥү кэпсэтиини бу ыһыахха холобура дьон бэйэлэрин түөлбэлэринэн хаалан хааллахтарына аҕыйах буолан аймаҕынаан, аҕа ууһунаан эбэтэр нэһилиэгинээн буоллун туохха ордук болҕомто ууруохтаахтарын бу сиэр-туом диэн туохха оҥоһулларый, тоҕо бу бэс ыйа талылларый бу кэмҥэ диэн ол туһунан кэпсэтэ түһүөхпүн баҕардым. Бастатан туран, оттон бу ыһыах буолар кэмэ бука бары билэбит. Бу сайыҥҥы саамай уһун күн, саамай кылгас түүн буолар кэмигэр, ол аата сири, сир хаарын холобура ыламмыт көрдөхпүтүнэ, күҥҥэ олох муҥутуур дьабырдык кэлэн баран, иккис эргииригэр барыытыгар ол ону биһи хөп түбэһиннэрэммит, биһи диэн буолуо дыттын былыр-былыргаттан киһи аймах онно хөп түбэһиннэрэн бу кэмҥэ хаҥа кэрдиис кэм хаҕаланар диэн оннук өйдөбүлүнэн былыр оттон халандаар диэн бу күнүнэн ыйынан буоллаҕа. Ол иһин буоллаҕына онон олорор дьон биллэн туран хайаан даҕаны бу иһэр хаамыытын көрөннөр улустары күнү-ыйы үөрэтэннэр ол онно сөп түбэһэр курдук гына ити билигин оннооҕор сорох тобохторо көстөн ааһаллар обсерваториялар диэн ол аата күнү-ыйы халлааны кэтээн көрөр анал ити тутуулар. Ол холобура боростуой таһыттан көрдөххө сүрдээх судургу буолуон сөп. Холобура таастары уурталаан кэбистэ Стоунхендж диэҥҥэ сылдьыбытым Англияҕа. Онно буоллаҕына көннөрү дьэ бу таастары уурталаан бараннар ити уурар уурбут таастара дьиҥинэн буоллаҕына сүрдээх чуолкайдык бу бэс ыйын бэс ыйыгар бу 21 диэн дьиҥинэн биһи быһа холоон этэбит. 21, 22 диэн сыл аайы уларыйа турар бу күммүт. Ону сөп түбэһиннэрээри ити таастары уураннар, онон кыҥаан көрөннөр дьэ бу күн бу маннык муҥутуур бу маннык точкаҕа кэллэҕинэ манна хайысхаҕа кэллэҕинэ бу мантан ылата дьэ хаҥа кэрдиис кэм хаҕаланар диэн ону ааҕан таһаараллар эбит. Ону ааҕан таһааралларын таһынан аны бу сиргэ энергия хамсааһынын сүрдээх үчүгэйдик билэллэр эбит. Онно сөп түбэһиннэрэн холобура ити Стоунхендж таһыгар үрдэ улахан кургааннар бааллар. Инник кургааннар истиэптээх эргэ барытыа бааллар. Ол кургааннар буолта холобура Алтай киэнин ылан көрдөххө аттыгар Аттыгар сорох сирдэргэ тааһынан төгүрүччү ууруллубут эмиэ ол күнү, ыйы, сулустары кэтээн көрөр инник оҥоһуктардаахтар. Этини тугу этэбиний диэ, тоҕо диэтэххэ буоллаҕына бу биһи ыһыахтыыр кэммит аҥардас ол халандаар, билиҥҥи халандаар эрэ көрүүтүнэн буолбатах, дьиҥинэн буоллаҕына бу саамай дьэ Ньуччалыы эттэххэ сакральнай кэм диэн. Ол аата буоллаҕына киһи дьэ этигэр-сиинигэр, кутугар-сүрүгэр, уопсай туругар улаханнык айылҕа дьайар кэмэ диэннэр ону талан ыланнар ол кэмҥэ ыһыахтыыллар буоллаҕа дии. Ити былыр-былыргаттан хаалан хаалбыт төрүт уус омуктар түүрдэр, арийскай даҕаны буолуон сөп, онтон хантан эрэ кэлбит бу биһи өбүгэлэрбитинэн тиийэн кэлбит ити билиилэр-көрүүлэр биһиэхэ ити сиэрбитигэр-туоммутугар, төрүт үгэстэрбитигэр, итэҕэлбитигэр билигин даҕаны сыһыарыллан сылдьаллара сүрдээх кэрэхсэбиллээх, үөрүүлээх. Ону буоллаҕына биһи дьэ таба туһанаммыт билигин итини көргө-наргар кубулутан кэбиспэккэ, хайаан даҕаны дьэ бу күүс ылар, кыах ылар, турукпутун бөҕөргөтүнэр кэм оҥостоммут онно сөп түбэһиннэрэн илдьэ сылдьыахтаахпыт диэммин көрүүлээхпин. Онно дьэ холобура хас биирдии сиэр-туом бу хайаан даҕаны киһи туругар ананар диэн аҥардас бу балаһыанньаны ньуччалыы эттэххэ обстоятельствоны эрэ көннөрүү диэн буолбатах. Ол аата буоллаҕына дьэ маннык буоллун, оннук буоллун диэн эрэ буолбатах. Өҥ дьыл кэллин, үчүгэй дьыл буоллун диэн. Ону былыр-былыргаттан киһи аймах билэн кэллэҕэ, араас сут сыл бөҕөтүн, сут дьыл бөҕөтүн аастаҕа дии. Арааһынай охсуулаах. Уу да уһутун, кураан даҕаны кэми туораабыт буолан билэр буоллаҕа дии. Бу дьыл кэм, кэм кэрдии уларыйа турар диэн. Эп ол иһин буоллаҕына киһи баҕарбытын курдук буолбат, хайдах дьыл үүнүөҕүн иҥинниэҕин киһи билбэт. Хороҕор сыыстаран кэбиһиэххэ сөп. Онно дьэ киһи туруктаах буоллаҕына, бу туругуҥ үчүгэй буоллаҕына, ити билигин бырааһынньыктарга туос этэрбит курдук главное доруобуйа диибит дии. Ол курдук эмиэ оттон ол доруобуйан киһи үчүгэй туруктаах буоллаҕына кэлэр буоллаҕа дии. Өйүҥ-санааҥ, кутуҥ-сүрүҥ сааһыланан сылдьар буоллаҕына, киһи ыһыллан хааллаҕына доруобуйата эмиэ мөлтөөн киирэн барар. Кутуҥ-сүрүҥ ыһыллан хааллаҕына, өйүҥ-санааҥ ыһыллан хааллаҕына, ону дьэ сааһыланар, күүс-уох ылар кэммит буоллаҕа дии. Ол иһин итиннэ биһи дьэ бу ыһыах туомнарын ылан көрүөхтээхпит, хайдах туохха ананарый, киһи манна тугу өйдүөхтээҕий диэн. Бастатан туран, биллэн туран бу киһи күнүн-дьылын талыахтаах. Манна буоллаҕына биһи интернет диэн баар билигин. Оннуттан бу күммүт-дьылбыт хаам уһун күн ханныгый? Ол күн дьэ манна үс күн устата турар кэмигэр дьэ бу быыһыгар хөп түбэһиннэрэммит онно оҥоруохтаахпыт. Онтон буоллаҕына дьэ киһи билин айылҕалаах дьон бааллар. Антон билигин диэн буолбатах, уопсайынан айылҕалаах дьон бааллар, ол айылҕалаах дьон этитиинэн ылаллар, күнэ-дьыла маннык ордук, бу кэмҥэ ордук диэннэр. Оччоҕуна дьэ ол кэмҥэ биһи күн көрсүүлээх, оһуохайдаах, сүр көтөҕүүлээх, ол оннук туомнары оҥорорго дьэ бэлэмнэнэн бараммыт былыргылыы сиэрин-туомун тутуһан ону аҥардас тутуһуунан эрэ буолбакка өйдөбүлүнэн диэн. Ол аата өйдүөхтээхпит, дьэ холобура бу туохха нааданай диэммит. Дьэ холобура айыыһыт атаарыы диэн баар. Билин оҥоһуллубат буолан хаалбыт бу туом. Ол гынан баран буоллаҕына бу ити мин ыһыахха сыһыаннаан буолбатах көннөрү ити туомнары ити бурдук ылан ырытан көрөөрүбүн этэбин. Айыыһыт атаарыыта диэн. Бу хаһан эрэ ити биир видеобар көрдөрбүттээхпин көҕүөр ойууну. Бу дьахтар киэлитэ уонна эр киһи күүһэ өтөн киириитэ, онтон аҕаланан олох үөскээн, олох салҕанан тэнийэн барыыта диэн. Онно дьэ холобура бу дьахтар киэлитин иһигэр айыыһыт диэн айар күүс киирэн баран, онно айан төрөтөн, бу оҕону үөскэтэн баран, онтон таххан барыахтаах. Бу киэлибит була кураанахтаныахтаах. Ол иһин атаараллар этэ айыыһыты. Онно хаалан хааллаҕына, дьахтар төрөөн баран эр киһи күүһэ күүстэнэн хаалар. Оччоҕуна кини бу айылҕата уларыйан, кыайан онтугатын таһаарбакка, атаарбакка хааллаан биллэн туран, сорох дьахтар бэйэтэ айылҕатынан атаарар, таһаарынар. Дьахтарын айылҕата күүстээх буоллаҕына, ол аата дьиҥ бэйэтин айылҕатын тута сылдьар буоллаҕына, онтон кыайан айылҕатын туппатах дьахтарга көмө наада буолар. Оччотугар буоллаҕына биһи хайаан даҕаны ол оннук туому оҥороммут, бу дьахталлар мустаннар, бу дьахтары төттөрү бэйэтин дьахтарын айылҕатыгар ыҥыран аҕалаллар диэн. Оччоҕуна кини киэлитэ кураанахтанар, эр киһи күүһэ өтөн киирэн баран онно били айар күүс буолан иһигэр сылдьыбыта босхолонор. Оччоҕуна дьахтар һымныыр. Аҥардас төрөөһүнүнэн эрэ босхолонуу диэн буолбатах, онтон өссө ол тыынын босхолооһуна диэн баар буолуохтаах. Эбэтэр буоллаҕына Бартом диэн этэ хаһан эрэ уххан уруйбуттааҕын өйдөөн кэлэбин. Бартом диэн ааттаабытын, ол аата киһини атаарар туом. Хайа баҕарар омукка бар. Бу сүрдээх эмиэ улахан суолталаах туом. Холобура, киһи өллөҕүнэ хайа баҕарар киһи санаата-оноото бу ыарахан өттө хаалан хаалар. Ону билигин буолла көрдөхпүнэ маннык кыайан атаарбаккалар ини Бу киһибит чохулар кырдьаҕас киһи барда. Бу буолла кырдьаҕас киһи били тулаайах улааппыт буолан иһигэр хомолтото наһаа элбэх буолуон сөп дьэ. Ол хомолтотун илдьэ сылдьыбыт буолан кини дьэ олоҕун устан тухары наар санаата түһээн ыган сылдьыбыт киһи буолуон сөп. Ону били барар кэмигэр онтуотун эмиэ тэҥҥэ атааран кэбиһиэхтээхпит. Ону айылҕалаах дьон оҥороллор. Көрөн-истэн, ону тэбис-тэҥҥэ ыытан кэбистэхпитинэ, бу барар кэмигэр бу буор кутуттан арааран, салгын кутуттан арааран туспа бэйэтин барыахтаах эригэр ыытан кэбистэхпитинэ, оччоҕуна чэпчээн хаалар дьоҥҥо үчүгэй буолар. Оччо хаалбыт оҕолоро, ыччаттара бу кини Ол кыһыытын, абатын, хомолтотун сүгэн хаалан хаалбаттар. Инньэ гымматахтарына буоллан хаалан хаалар, онно эмиэ халгыы бурда халханан бара турар. Холобурга диэн этэбин. Уонна өссө элбэх курдук ол иһин буоллаҕына бу саха айылҕалаах дьоно аҥардас алгыһынан эрэ буолбакка син биир өссө дьон барар кэмигэр эмиэ онно туом хайаан оҥоһуллуохтаах аҥардастыы ол биһи христианскай итэҕэл эрэ быһыытынан ити тутуһаммыт оҥоробут үс күн сытыарабыт игинниибит онно үксүгэр айманан хайаан дьон уйулҕалара хамсаан игиннээн төттөрүтэ куһаҕан буолан хаалар. Ол иһин буолла ини куттаммакка эрэ бу итини ылынар бэйэлэрин санааларынан, айылҕаларынан, күүстэринэн, кыахтарынан ылынар уонна уну уйар дьон баар буолуохтаахтар. Уопсайынан айылҕалаах уонна дьону кытта үлэлиир киһи хайаан даҕаны бастатан туран бэйэтэ бу араас эйгэни уйар кыахтаах буолуохтаах. Иннэ ойууннааһын диэммит, ойуун диэн өйдөбүлбүт хайаан даҕаны тыыннаах буолуохтаах. Биһи итини сүтэрэн кэбиһиэ уохтаахпыт. Ойуун диэн бу сүрдээх улахан өйдөбүл дьиҥинэн. Ини дьиҥинэн кини эмчит эрэ буолбатах. Бу олох хайа баҕарар түгэннэригэр дьону өйүүр, өйдүүр, өйөбүл буолар уонна тус бэйэтинэн аһардынар, бэйэтэ сатаан аһарар, атаарар кыахтаах киһи ол киһи ойуун буолар кыахтаах. Дьоҥҥо туһалыыр, дьоҥҥо бу сирдээҕи олохторугар өйөбүл буолар киһи. Ол иһин биһиги туомнарбытын хайаан даҕаны бастатан тураммыт ис суолтатын өйдүөхтээхпит. Дьэ, аны буоллаҕа дьэ билин ыһыах туомнарыгар киириэххэ. Бастатан туран, биллэн туран, бу ыһыаҕа биһи ыһыахпыт иннинэ аһын-үөлүн бэлэмнээһин диэн Манна хаан таһааран, сылгы өлөрөн бу тэринии диэн баар, сирин уот аһатыы диэн. Хайаан даҕаны буолуон иннинэ сирбитигэр уоппутугар кэлэммит сир-дойду иччилэрин аһатан, аны буоллаҕына, били бу христианскай итэҕэл киириэҕиттэн ылата аллара дойдуттан куттаныы диэн үөскээн хаалбыт. Манна холобура бу хаамай аллара дойдубут куттал, туох да хараҥа дойду, арсан дуолай дойдута диэн ааттыыбыт. Иккис буоллаҕына хаттыгаһа эрэлэх хаан бас билиитэ бу буоллаҕына дьэ манна холобура куттал, эрэл, онтон буоллаҕына киһиэхэ дуоһуйуу, астыныы диэн курдук ол аата бу ойбоннорунан барар курдук киһи эмиэ туруга уларыйарын курдук сир хаттыгастара эмиэ аан бастаан олох хараҥа туох даҕаны ньыгыл эйгэ, куттал эйгэтэ, онтон эрэл, итэҕэл эйгэтэ курдук арыый даҕаны киһи киһиэхэ тиийэн нууччалыы эттэххэ уверенность диэн. Онтон бу дуоһуйуу, нууччалыы эттэххэ удовлетворенность диэн. Ол курдук үөһэ аллара дойдубут инник үс хаттыгастаах бэйэтэ. Ол ону биһи көрөммүт эмиэ сөпкө өйдөөммүт бу аллара дойдуну кытта иһитиммитин эмиэ иһилиспитин түһэриэхтээхпит. Бу этэбит таһайын айыылар сиргэ чугаһыыр кэмнэрэ диэн. Олор айыылар сиргэ чугаһыыр буоллахтарына эн хайаан даҕаны силиһиҥ эмиэ дириҥ буолуохтаах. Ол аата биһи бу бастакы күммүт хаан таһааран, сылгы өлөрөн, сири-дойдуну аһатан Биллэн туран, хаанынан аһаппаккын, ол гынан баран аллара дойду баар диэн кинилэргэ анаан-минээн утары уумматаргын даҕаны ол баар диэн, ону уйар кыахтаах буолуохтаахпыт диэн, силиспити үһүтэри уһуохтаахпыт диэн өйдөбүл хайаан даҕаны баар буолуохтаах. Ону үһүтэрэн биһи уһуохтаахпыт. Онтон дьэ ол түһүлгэбитин бэлэмнээн, иҥиннээн хайаан бараммыт дьэ бу биллэн туран алгыска киирэбит. Ол алгыспыт буоллаҕына бу үрдүкү күүстэргэ ананар. Ону дьиҥинэн буоллаҕына сахалыы итэҕэли ылан көрдөхпүтүнэ үрдэ судургу. Сир ийэ уонна аҕа таҥара диэн. Бу икки эйгэ баар. Икки эйгэни холбуур киһи орто дойду оҕото Ол аата үс дойдуну биһи холбоотубут диэн. Таҥара диэн буоллаҕына та былыр-былыргаттан барылы-маҥан халлааны киһи хараҕар көстүбэт кудул куйаары этэллэр буоллаҕа дии. Бэйэтэ таҥылла турар улуу улахан күүс, таҥылла, айылла турар улуу улахан күүс. Вот. Итиннэ чэ билигин улаханы тохтообокко көннөрү дьэ этэн кэбистим сөп. Ол аата дьэ биһи барылы-маҥан халлааммытыгар олохтоох. Иннэ улуу улахан күүстэрбитин өйдөөммүт. Аҥардас айыылар эрэ диэн буолбатах, манна айыылар хаан, хаан диэн киһи бэйэтин хааныгар баар уонна тойоттор диэн бу эмиэ тус туһунан өйдөбүллээх бэйэтэ күүстэр диэммит өйдүөхпүт сөп. Уонна хас биирдиитинэн барытынан онон киһи билбэт буоллаҕына хантан эрэ үөрэтэ-үөрэтэ ону анаара барбакка былыргы өйдөбүлүнэн арылы маҥан халлаан улуу үдү аҕа таҥара диэн уонна сир ийэ диэн. Ол ону кытта тэҥҥэ холбоһоммут, ону кытта тэҥҥэ өрө көтөҕүллэммит дьэ бу турукпутун бөҕөргөтүөхтээхпит. Аны битийии диэн баар. Битийии диэн буолла тоҕо оҥоһулларый? Битийии диэн буоллаҕына дьэ бу сири кытта ситимнэһиибит буолар. Маны дьиҥинэн бу кынат, кыначчыт оҕолор эрэ буолбакка, аралдьыттар эрэ буолбакка, киһи барыта оҥоруохтаах. Тоҕо диэтэххэ инник гынан биһи турукка киириэхтээхпит, турукпутун бөҕөргөтүөхтээхпит. Уонна уопсайынан бу алгыска кэлэр киһи ону-маны толкуйдуу турбакка, ол бу видеоҕа иҥҥэ уста сатыы сылдьыбакка бу аан бастатан туран аан бастатан туран туругун бэлэмнэниэхтээх. Оччоҕуна эн элбэх ылаҕын. Туруктаах буолуохтаахпыт диэн. Дьэ бу битийии диэн тоҕо буолара диэн. Киһи атаҕын тилэҕэр манна мөһөөччүк курдуктар бааллар. Атаҕын тилэҕэр. Илиитигэр буолбатах, бу илиибинэн көннөрү көрдөрөбүн атах тилэҕин курдук маннык. Бу манан баар, манан баар. Бу мөһөөччүктэрбитин маны иһиргэ охсоммут, битийэммит биһиги өрө көтөхтөхпүтүнэ манна лимфа системабыт үллээн киирэн барар. Лимфа система үөһэ диэки таххыахтаах. Ону холобура киһи кута сүрэ мөлтөөн хааллаҕына лимфа система кэһиллэн барыта аллара баран хаалар. Уута-хаара барыта аллара баран хаалар киһи хаана иһиидэ. Барыта аллара түһэн хаалар. Оччо биллэн туран ханнык даҕаны хаан эйиэхэ эрэлик хаан даҕаны, дьылҕа хаан даҕаны, таҥха хаан даҕаны, одун хаан даҕаны, чыҥыс хаан даҕаны барыта ити хааҥҥар бааллар дии. Хааҥҥар баар хаачыстыбалары этэллэр. Эн хааҥҥын хамсатаҥҥын бу кэмҥэ хаачыстыбаларгын уһугуннарыахтааххын. Ити этиллэр хаачыстыбалар. Ол аата дьылҕа хаан хааҥҥар хурулла сылдьар. Таҥха хаан диэн. Ол аата буоллаҕына дьэ бу эмиэ эйиэхэ бэриллэр кыахтарыҥ, били нууччалыы эттэххэ возможности диэн. Ону сөпкө таҥхалаатаххына эн төлкөҕүн сөпкө түстүүгүн. Таҥхаҕын сөпкө олордон биэрдэххинэ. Ол аата уларыйыы буолуон сөп эйиэхэ. Ити кыһын эмиэ оҥоһуллар. Кыһын хаамай кылгыр кэмҥэ. Онно аллара дойдуга чугаһыыбыт диэн. Онто хаамай бу сырдык кэмҥэ эмиэ үөһээ дойдуга чугаһыыбыт диэн. Эмиэ уратылаах. Ол кэмҥэ дьэ бу биһи хамсатаммыт, бу хааммытын хамсатыахтаахпыт уонна төбөбүтүн кураанахтыахтаахпыт. Ол иһин хамсаныылар бааллар, дьэ туран эрэннэр дьэ бу атахтарын битийэ-битийэлэр хамсананнар турукка киирэн бараннар оттон дорҕоон таһаарыыта баар буолуохтаах. Дорҕоон таһааран баран сүрэхпитин арыйаммыт, биһиги үчүгэйдик манна дьиҥинэн үчүгэйдик халайан ыытар ойуун кини дьону үчүгэйдик турукка киллэрэн аан бастатан туран арчыланыы оҥоруохтаах. Арчыланыы диэн буоллаҕына ылата киһи иһигэр мунньуллубут дьэ бу уһун кыһыны быһа муспут араас санаатын-оноотун барытын босхолоон ыытан таһааран улахан уот оттон баран ол таһыгар үчүгэйдик таһааран уот нөҥүө ыраастанан уокка ыытабыт диэн. Уокка ыытан баран дьонтон уоттан күүс ылабыт аны. Ис бэйэбит уоппутун, оһохпутун уматан оһоҕоспут күүһүн уһууннаран. Дьон холоро оһоҕосторо уһаан хаалар. Ол аата ис күүстэрэ мөлтөөн хаалар. Аны туран буоллаҕына бу битийиибитигэр аны аҥардас бу лимфа систиэмэ эрэ буолбата манна силиибит эмиэ дьалкыйар. Хаама улахан ис күүһүҥ силиигэр баар. Ол аата дьэ туруккун уларытаҥҥын дьэ уонна бу кэмҥэ дьэ үчүгэйдик манна хайаан даҕаны дүҥүр дьиҥинэн баар буолуохтаах. Оччоҕуна киһи бу дүҥүрүнэн бу этин-сиинин этин этин тугун арыйан этин-сиинин арыйан бүтүн этин сааһын арыйан бүтүннүү арыллан дьэ олох букатын атын турукка киирэн аһардынар күүстээх улахан кыахтаах буолуохтаах. Биллэн туран ол иннинэ бу сири-уоту ити бэлэмнээһиҥҥэ онно күрүөлэнии диэн баар буолуохтаах. Ол аата биһи күрүөлэнэммит, күрүөлэнэммит бу туом оҥоро сирбитин үчүгэйдик бэлиэтээммит онно араас атын салгын киирбэт курдук гына ол иһин ити ыһыахтыы сирбитин, игиммитин үчүгэйдик таламмыт мээнэ тыала-кууһа суох аартык таһыгар игин буолбатах үчүгэй сирдэри Тоҕой сирдэри дуу, тумус сирдэри дуу булан хайдах эрэ дьобурдук ону киһи дойдутугар бэйэтигэр тиийдэҕинэ билэр. Бу тыала-кууһа уох буолуохтаах. Атын мээнэ аһылгын оонньуу уһуохтаах. Дьэ ол күрүөлэнэн бараммыт, дьэ ол онно тураммыт, дьэ үчүгэйдик аһылламмыт. Дьэ бу хаамай дьэ күҥҥэ чугаһыыр кэмигэр, аҥардас күҥҥэ эрэ буолбатах, хаамай дьэ ирбит арыллан биэрэр кэмигэр дьэ манна үчүгэй айылҕа тыына киирэр кэмигэр ол тыынынан толору туолуохтаахпыт. Онно биллэн туран үөрүү-көтүү, астыныы, дуоһуйуу, таптал, махтал баар буолуохтаах. Үрэҕэр ыйыы диэн баар буолуохтаах. Үрэҕэр ыйыыга ити домнооһун диэни иннэ бу эмиэ видеоларбар баар, ону көрүөххүтүн сөп. Дом диэн уопсайынан бу түмүктээһин тыллар буолаллар, иҥэринии тыла. Ол иһин олоро тугу эрэ оҥоро-оҥоро домнооһун диэн оҥороллор. Ол аата буоллаҕына бу түмүктээн иҥэринэн иһирдьэ киллэрии диэн буолар. Онтон дьэ алгысчыт туһа туспа, кини манна бэйэтэ эмиэ туспа бэлэмнээх үөрэтии буолбакка, ис-иһиттэн бэйэтэ турукка киирэн, бу айылҕа туга этитэрин этэн, дьоҥҥо тиэрдэн, дьон тугу кэтэһэрин, ону аан бастатан туран билиҥҥи алгысчыт улахан оруола диэн туохха сытарый диэ. Кини аан бастатан туран бу дьонун бэлэмниэхтээх. Онтон атынын дьэ бу көмөлөһөр күүстэрбит бэйэлэрэ үксүн оҥороллор. Онтон буоллаҕына билиҥҥи аныгы дьон ыһыллаҕастара бэрт. Кыайан олох хомуллан биэрбэттэр. Инньэ гынан уонна ити билигин социальнай ситим үйэтэ буолан өйдөрө-санаалара атыҥҥа киирэн хаалбытынан онно оҕустараннар наһаа бу ыһыллан хаалаллар. Инньэ гынан хомуйан аҕалан дьиҥ бу олоххо баар буолар гына ону бэлэмнээн баран дьонтон аал уокка хайыһан аал уот нөҥүө Дьэтинэ ымпыгын-чымпыгын ыттан кэпсии барбаппын хас биирдии алгысчы барытан бу киһи оннук эппитэ диэн баран ону оҥоро сатаатаххына киһи толкуйдуу туран онно ол аатыҥҥа баран хаалар. Хас биирдии алгысчы бэйэтэ ис-иһиттэн таххар туспа эйгэлээх, айылҕалаах буолар. Ол айылҕатын сөпкө түбэһэннэрэн, тутуһуннаран. Онтон дьэ, хаама сүрүнэ диэн буоллаҕына дьэ бу биһиги бу турукпут бэлэм буолуохтаах. Алгыс диэн аан бастатан туран туругу бөҕөргөтүү диэн буолар. Ол иһин биһи төһөнөн бу кэмҥэ үчүгэй туругу, бөҕө туругу ылан хаалабыт даҕаны, оччонон олоххо туруктаах буолабыт. Билигин холобура дьон төһөлүү эмэ үрдүк үөрэхтээх буолаллар, төһө эмэ билиилээх-көрүүлээх буолаллар, уонна туруктара кыайбат. Холобура ханнык эрэ ыарахан кэмнэргэ туруктара кыайбакка, туруктара кыайан уйбакка таҥнаран биэрэллэр, албыннаан кэбиһэллэр. Үчүгэй кэмҥэ чээ бурдук иһин өрө көтөҕүллэ сылдьаллар, оттон кыра ыарахаттар кэллэр даҕаны тостон, ньалбайан, сыппаан, эстэн, быстан хаалаллар. Аны биһи буолла сахалар кырдьаҕас омук буоларбыт быһыытынан уонна бу хотугу сиргэ олорон элбэх били эрэйи-кыһалҕаны көрсүбүт омук буоларбыт быһыытынан манна эппитиэр-иһиммитиэр сүрдээх элбэх былыргы өбүгэлэрбититтэн кэлэр кыһыы-аба, баттаныы-таҕастаныы бу баастары үүттэрэ сылдьаллар. Ону дьэ бу айылҕаҕа таҕыстахпытына айылҕа тыынын бэйэбит нөҥүө аһардаммыт, ону хайаан даҕаны босхолоон ыытан иһиэхтээхпит. Олоро бүгүн ити Пономарев суруйуутун аахтым. Сэриигэ сахалартан төһөлөөх элбэх киһи өлбүтүн туһунан сүүһүнэн тыһыынча киһи. Бу төһө эмэ ыҥырбатахтарын үрдүнэн манна ньуучча салайааччылара олороннор саха сиригэр кинилэр ыганнар түүрэннэр ону биһи дьоммут бэрт буола сатааннар иннигэр-кэннигэр түһэннэр бу Биллэн туран, оччолорго олох атын өйдөбүл буолла, патриотическай өйдөбүл диэн буолуо. Ол гынан баран буоллаҕына итиннэ аһары барыы, кырдьык, хайдах эрэ харыстаммат буолуу биир өттүнэн көстөн ааспыт эбит. Ол кыһыыта-абата эмиэ сылдьар буоллаҕа дии. Ханна барыай, искэр сылдьар. Ийэҥ онно, аҕаҥ онно эбэтэр эһэҥ дуу, эбэҥ дуу онно сылдьыбыт буоллахтарына, биллэн туран, эйиэхэ бэриллэр буоллаҕа дии. Хайдах суох буола сүтэн хаалыай. Ол ол онтон турукка сылдьар. Ону дьэ бу айылҕабытын кытта алтыстахпытына онтукпут суураллан, ыраастанан, арчыланан, үрдээх үчүгэй айылҕа туругар кэлиэхтээхпит. Ол иһин бу быйылгы ыһыах биһиэхэ олох ураты ыһыах буолуохтаах. Дьиҥ, дьиҥ ыһыахтар һыллара, һыла, һыла буолуохтаах. Ол аата дьиҥ биһи ис сүрэхпититтэн кыра-кыра бөлөхтөрүнэн элбэх алгыстары ыытан, мин сатаабаппын, мин кыайбаппын диэн буолбакка, саха киһитэ иһин биир барыта бэйэтин иһинэн-иминэн билэр, оҥорон киирэн бардаҕына туохха барыта сатабыллаах, туохха барытыгар кыахтаах кини. Ол иһин саллан-толлон турбакка, Манна хайа баҕарар алгыска киһиргээһин диэн суох буолуохтаах, ханнык даҕаны алгысчыт мин улуубун, мин оннукпун, мин манныкпын диэн оннук сананара төрүт табыллыбат. Тоҕо диэтэххэ, хайа даҕаны алгысчыт, хайа даҕаны ойуун бэйэтинэн тугу даҕаны оҥорбот кини. Айылҕа көҥүллээтэҕинэ айылҕа арыллан биэрдэҕинэ оччоҕуна киниэхэ туох эрэ кэлэр. Ол иһин дьэ бука барыта биһи туспутугар буоллун, үүнэрбит-сайдарбыт туһугар бу аҕыйах ахсааннаах буолан бараммыт, сүрдээх күүстээх буоламмыт куруук саха омугу аһынар диэни билбэттэр эбит, харыстыыр диэни билбэттэр эбит. Бу бэйэлэрэ сүрдээх күүстээхтэр диэннэр дьиҥин атына эбитэ буоллар, оттон олом мөлтөх омук эбиппит буоллар Хараһыйа хайыы сатыы этилэр, көмүскэспитэ эҥин буола сатыы этилэр. Ону буоллаҕына суох, хаһан даҕаны биһини аҕыйах ахсааннаахтар диэннэр оннук өрө тутан ким даҕаны атаахтаппыта, хайаабыта баара биллибэт. Ол аата биһи ис күүстээхпит, биһи былыр-былыргаттан өбүгэлэрбититтэн тиийэн кэлбит улуу улахан кыахтаахпыт. Онтукпут дьэ бу билиҥҥи хаҥа кэм кэлбитигэр дьэ улаханнык арыллыахтаах, бэйэбитин көрдөрүөхтээхпит. Иннибит диэки биир сомоҕо буолан баран иһиэхтээхпит диэн мин оннук санаалаахпын. Дьэ бука бары этэҥҥэ буолуҥ, үчүгэйдик этэҥҥэ ыһыахтааҥ, айылҕаттан күүстэ уохта ылын, туруккутун бөҕөргөтүҥ, былыргы ааспыт кыһыылары-абалары ыытан онтон босхолонон, күүстээх-уохтаах сомоҕо дьон буолан инники диэки, иннибит диэки баран иһиэхэйин.